Iti kwa sa lunsod kakabsat, ano ba ang totoo? Totoo sa anong bagay? So kaya kung kitaan tayo kakabsat, duwala ang puntos dahi kayat kung kitaan tayo ditoy nga mensahe maipanggap iti kinapudno. Tinaudi nga mensahe tayo pinaulwak sa ludsog mutlaen, ano ba ang dahilan? Anya kaditi makagapo. So itata, anya kaditi pudno. Anya kaditi pudno iti panagbiag tayo kas may nga Kristiyano kakabsat. Kasano kaditi panagbiag tayo. Apay nga daduma agkararag tayo saan nga sungbatan ni Apo Dios dagiti daduma nga kakararag tayo. Apay nga daduma agsagsagaba tayo. Addada dagiti tiyempo kakabsat iti panagbiag tayo nga agsagaba tayo. Addamo ti tiyempo nga narangay naragsak ti panagbiag tayo. No daduma addada dagiti sa lunsod tayo iti bukod tayo nga panagbiag nga apay nga kastoy ti kasasaan ti panagbiag ko itatama agdama. Di ba? Daduma lalo itata tiyempo ti COVID. Ket aduda dagiti sa lunsod iti biag tayo nga makita tayo kuma dagiti napintas nga aramidan ti Apo iti biag tayo. Kay ko lang malawagan daytoy. Una, ano ba ang totoo tungkol sa panalangin? So nya kaditi pudpudno iti panagkararan. Apay nga no daduma aduda dagiti karkararag tayo nga saan nga sumbatan ti Apo. Dagiti amin dagiti ayan ti salsulusun. Anya kaditi pudno iti panagkararan. So John chapter 14 verse 14, kasto iti kunanay iti Ingles, if you ask anything in my name, I will do it. Ni Apo Jesus nga mismo tinangibaga iti daytoy. Anyaman nga dawaten nyo itinagan ko aramidag to kada kayo. So mabalin tayo nga agdawat iti Dios kadagiti anyaman. Basta daytilaan gayam, basta no umayon iti dayjay kayat ni Apo Dios. Basta't kalooban ng Panginoon, walang problema. Kung ano yung pinanalangin mo sa Kanya, walang problema. Ibibigay ng Diyos yan. The 1 John chapter 5 verse 14 kunana, di tayo bumdeng nga umasidag iti Dios, agsipod taammo tayo nga ited na ti anyaman adawaten tayo, nulagat mayan nurot iti pagayatan na. Dito iti kunana, ited na dagiti aming nga dawaten tayo, nulagat mayan nurot iti pagayatan na. So nga ada exemption na daytoy, adda kayat na nga iparang daytoy iti panagbiag tayo. Ket no ammo tayo adenggan na tayo iti anyaman adawaten tayo, ammo tayo met nga awaten tayo ti anyaman adawaten tayo ken kuana. So iti panagbiag tayo no adaan tayo iti napintas nga relasyon kini Apo Dios, ammo tayo nga denggan ti Dios dagiti dawdawat tayo. Ano daduma iti panagkararag namin kat saan nga dagos nga ited ti Apo. Depende dagiti dawdawaten tayo. Adda dagiti time nga instant ited ti Apo. Dagiti dawdawaten gaputa makita na nga masapol mon unay. Ngam addamat dagiti gundaway nga kasla ammong nga sungbatan ti Apo ngam dagiti madelay ti kanayon. So nga no daduma kat daytoy ti ayan ti pagkuan tayo saan tayo nga mauray dayjay right time nga panangited ti Apo gumanat tayo no daduma. Kamo yo iti an anak ti Apo kakawsat kunana iti Proverbs 15 verse 8, may ayo ti Apo no agkararag dagiti naimbag, ngem kagura na dagiti daton nga idatag ken kuana dagiti managdakdakes. Kita nyo dito kakausan.
Maayo ti Apo no agkararag dagiti na imbag, dagiti na linteg. Kay kayatan ti Apo. Agsipod tay jay nga dengdenggen na dagiti anyaman nga dawaton tayo. Samantalang kunana karumal-dumal po ang prayer ng mga weekend. Dagiti saan nga nalinteg, iti sangwanan ti Apo. So, kada tayo nga Kristiyano, na ited dahil napintas nga pribilehyo, gaputa adda kada tayo na gunudan tayo dahil puso ti Apo, agsipod ta mamati tayo kenkwana kakabsat. Ti sa utso, isuday tayo, apay nga adu dagiti karkararag tayo. Asaan tayo ang magunod ti sungbat ti Apo. Apay nga ta, John chapter 14 verse 16, kastoy ti kunana. Kahit kung nga ibasa, John chapter 14 verse 16. Kat agdawat akto ken ama, kat ikan na kayto ti manang liwliwa asabali, tapno adda kada kayo nga agnanayon. Dahil mo timbaga ti Apo. Kunana agdawat akto iti ama, ket ikan na kayto iti manangliwliwa asabali. Tapno adda kada kayo nga agnanayon. So anya ti koneksyon na daytoy iti kararag kakabsat. Ti kayat nga iparang ti Apo ditoy iti panagbiag tayo nga awan gayam ti kapintasan. No iti panagdawat kini Apo Dios napinpintas nga ti dawaten tayo kenkwana dayjay maadda kada tayo dayjay Espiritu Santo. Saan tayo nga agdawat? Saan nga kwarta nga dagos? Saan nga material nga banag nga dagos? Nga dawaten tayo ti Espiritu Santo. Nga isu daytoy ti kasapulan tayo, isu daytoy ti ited ti Apo kada tayo. Nga mangtulong kada tayo tapnon maidanon iti Apo dagiti araraw tayo ken kuana. Kay kung usaren nga example iti Luke chapter 11 verse 11 ken verse 13. Anya ti parparang na ditoy. Kunana ditoy nungarod no da kayo ni Apo Jesus tinangibaga ditoy. Verse 13 nungarod no da kayo idinto adakas kayo, amoyo timangted kadagiti nasayaat asagsagot kadagiti anakyo. Dinto ayan nang nangruna ni amayo anay langitan, amang tedto ti Espiritu Santo kadagiti agdawat ken kuana. Kita nyo dito'y kakabsat dito'y verse 13. Ti sarsaritaan na dito'y verse 11, tinapay, may panggap iti tinapay nga dawatan dagiti anak iti ama. Kat uray kas ano ti kinadakos ti ama ited na dayjay nga tinapay iti anak. Ngam iti verse 13 itatta kakabsat. Anya ti nakita tayo ditoy kunana dinto ayan ang nangruna ni amayo anay langitan. Nga mangtedto ti Espiritu Santo kadagiti agdawat ken kuana. Anya, nasimutan nyo na ito'y kakabsat? Dito'y verse 13, ay verse 11, ti pagsasaritaan tinapay. Ngam apay nga dito'y verse 13, intwis na iti Espiritu Santo. Imbes nga tinapay, ti bagbaga ti Apo, kunana nga ni amayo anay langitan amang tedto iti Espiritu Santo kadagiti agdawat ken kuana. Espiritu Santo ti bagbaganan ni Apo Jesus. So kayat na nga sawen. Iti daytoy nga banag napateg ti material nga banag kakabsat. Masapol tayo ti tinapay, masapol tayo dagiti banag nga pagkasapulan tayo. Ngem napatpateg gayam napateg unay nga iti panagkarkararag tayo, dumawat tayo, wano dawatan tayo, ti presensya ti Espiritu Santo. Apay, isuda ito'y timangted kada tayo, isuda ito'y timangtulong kada tayo, isu timangigayad kada tayo, isu timangidalan kada tayo, isu timangibaga, kadagiti pagayatan ni Apo Dios iti biyag tayo.
So dahito iti ministry, ti Espiritu Santo iti biyag tayo kakabsat. Dahito iti trabaho na iti biyag tayo, dayjay mangidalan, mangisuro iti rumbeng nga aramidan tayo. Dahito parang na dito'y kakabsat. Isu nga uray saan nga sungbatan ti Apo, taadda kayat na nga ited nga sabali nga isu ti masapol tayo, anusan tayo? Isu nga iti panagbiag ti namati kakawsat, masapol nga adda dahi makungkunang nga long suffering at idog nga panagituren. Kat maysa ti long suffering nga nadakamat iti fruit of the Spirit. Di Galatians chapter 5 verse 22, sinarita na ti siyam nga bunga ti Espiritu Santo, kat maysa may kapat dayjay fruit, may kapat dayjay ibagbaga na ditoy nga long suffering, atidug nga panagituren. Ngamin adati tiyempo nga ni Apo Dios saan nga dagos nga ited na dayjay dawdawatan tayo. Isu na iti tipudno. Nga ibagbaga na may papan iti panagdawat kini Apo Dios. Unang-unang nga dawatan tayo kenkuana dayjay presensya ti Espiritu Santo. Sumaruno dagiti masapol tayo. Sumasaruno lang dagita ti Espiritu Santo isu ti mangigain. Isu ti mangidanon daytoy kada tayo iti Apo dayjay dawdawat tayo iti Apo. May kadua, asaludsod manen, ano ba ang totoo tungkol sa suffering? Wano, tungkol po sa kabighatian. Anya kadi tipudno kakausan. Apay nga adda ti long suffering kadagiti Kristiyano. Okay, nalpas tayo di kararag. May kadua, daytoy makungkunang nga suffering wano pa nagsagaba ti maysa nga namati. Apay nga adda long suffering iti Espiritu Santo kakausan nga naibaga iti bunga ti Espiritu Santo. Dahil kunana nga the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. Awan ti kumontra kadagitoy nga lintag kunana ditoy adda daytoy makungkunang nga long suffering. Apay nga ta gauta saan tayo nga mailibak kakausan nga iti panagbiag ti maysa nga Kristiyano dumteng ti tiyempo nga adda dayjay panubok nga sumangbay iti biag na. Iti panagbiag ti maysa nga Kristiyano kakausan kanainayon na daytoy suffering nga makungkuna daytoy panagsagaba nga tapnon iti kasta makita no kas ano ti kauneg ti pamatin kenni Apo Dios. Isu nga na-design daytoy iti kinakristiyano tayo. Saan ngano namatikan kenni Apo Dios adda dagiti kasjay nga panpanunot ngamin dagiti tattao. Gaputa makita da nga nagragsak dagiti Kristiyano, makita da nga adda dagiti nababaknang nga Kristiyano. Ket kasla kayat damot ag Kristiyano ta kasjay tumat kadakwada. Nga saan da nga ekspektaren ngano nagkristiyano ka ket adda gayam dagiti suot iti biag, adda dagiti masapol nga lasaten tayo. Iti John chapter 16 verse 33, kasto iti kunana ni Apo Jesus. Dagitoy insaok ida kada kayo, tapno adda kumatalnayo kanya. Ditoy lubong addanto rigatyo, ngem manginanama kayo, siya pinarmekon ti lubong. Kita nyo ditoy kakausan. Kunana ditoy, dagitoy insaok kada kayo, tapno adda kumatalnayo kanya. Dagi namati kini Apo Jesus ibagbaga na daytoy kadagiti adalan na ket inkunana ditoy lubong addanto rigatyo ngem manginanama kayo siya pinarmekon ti lubong. Ti termino na iti
New King James Version, iti English kunana, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. No adda ka kini Apo Jesus, adda ti talna, adda ti peace. In the world kunana, you will have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. In the world kunana, you will have tribulation. Adda termino nga tribulation ditoy nga umay kadagiti Kristiyano. Amuyo kakabsat daytoy nga tribulation, saan nga isu daytoy day makungkunang nga great tribulation nga sarsaritaan na ijay pasat tinasantuan nga surat. Saan nga great tribulation daytoy? No dikit di dagito iti tribulation, dagito iti sagsagabaan dagiti Kristiyano. Itangag dama, no inawat mo ni Apo Jesus sa ganaam dayta, addada dagiti suffering, addada dagiti saan mo nga mapagpakadaan nga problema, isuda dagito iti tribulation tayo nga Kristiyano. Kat no malasatan tayo dagitoy, isuday jayen. Isip aside na ka ti Apo, intong dumanon dahil ti makungkunang nga great tribulation, alaan na ka ti Apo, ilasin na ka di ti lubong gaputa, na dahil nalampasan dagiti tribulation iti daytoy panagkristyanon, panagbalin mo nga namati. So nga kanyak ti panamatik dayjay panakairatsur ti Kristiyano sakbay ti tribulation dayta. Gaputa dagiti napili nga nakaidtor, isuda dagiti ayaban ti Apo. Isuda dagiti makungkunang nga first resurrection. So danto time nga makita tayo daytoy kakabsat. Iti aramid, di Acts chapter 14 verse 22, kasipay ti kunana. Pinatibkerda dagiti mamati ket binalakadan da ida nga agtalinaed asipupudno iti pamati. Imbagada. Masapol nga aglasat kay iti adu arigat, sakbay asumrit kay iti pagarian ti Dios. Ti dinakamat naman ditoy kakawsat tribulation, saying that through many tribulations we must enter the kingdom of God. Dito iti kuana, dinakamat na the word nga tribulation. Nakayat na nga sawen nga iti panagkristiyano masapol nga lasatan tayo dagiti adu nga rigat, tapnon makadanon tayo iti biyag nga agnanayon. So kahit nang ipaawat, once nga inawat mo ni Apo Jesus iti biyag mo, ipalubos ti Apo. Nga masuot ka, babaen ka dagiti rigat, babaen ka dagiti sakit, anyaman. Kung saan nga kang kanayon, daytoy, dumteng ti tiyempo nga masuot tayo, no kabailan tayo, nga sangwen, dagitoy nga suffering, nga sumangbay. Isugayam nga adda long suffering, iti bunga ti Espiritu Santo. Nga imbaga na ditoy long suffering. Saan laeng nga ayat, saan laeng nga ragsak, saan laeng nga talna. Adda pay ti long suffering nga kayat nga sawen, ituran tayo dagiti anyaman nga sumangbay iti biyag tayo, tapnon iti kasta adda kinaan anay kada tayo. Ni Pablo, Apostol Pablo, idi napili anya timbaga ti Apo ditoy kunana ijay Acts chapter 9 verse 15. Kinuna ti Apo ken kuana, mapan ka ta isut ti pinilit nga agserbi kanya, tapno ipakaamuna tinagan ko kadagiti hintil, kadagiti ari ken kadagiti Israelita. Ipakitak to ken kuana dagiti amin a masapol a sagabaan na gapu kanya. Ni Apostol Pablo kastay na ikwan. Ipakitak to ken kuana dagiti sagabaan na gapu kanya. Isunga ti panagserbi kini Apo Dios kanaynayon ti panagsagaba. So nga kadagiti kakabsat nga Kristiyano, nga da iti relasyon kini Apo Dios itatano addaman sagsagabaan itata, addaman dagi problemam kadagitoy nga tiyempo. Iti kalaksidan ti kinapingot mong agserbi kini Apo Dios ket umay dagitoy nga suot.
maragsakan ka kitdi, agyaman ka, gaputang maikarika nga makipagsagaba kini Kristo. Kat saan ka nga maupay, tadain sagana ni Apo Dios nga sungbat amin dagitoy. Kakabsat, saan tayo nga maupay? Kabulbulon dagitoy. Maintun kalpasan nga malabanan tayo dagitoy, umay dayi bendisyon ti Apo kada tayo. Isungay ti daytoy nga gundaway kakabsat. Nga ni Apo Jesus ket insarita na kadatoy no kasano tayo nga sumret iti pagarian ti Dios. Impakpakaunanan. Kunana iti Matthew chapter 7 verse 13, sumret kayo iti nailot a ruangan. Tanalawa ti ruangan ken kastamat ti dalan nga agturong iti agnanayon a pakadadaelan ket adu ti magnasadyay. Verse 14, ngem nailot ti ruangan ti biag ken narigat ti dalan nga agturong iti biag ket manmano ti makasarap. So kayat na ngay paawat kakawsat ti panagkristyano. Christianity is not a bed of roses. Christianity, ti panagkristyano tayo kakawsat, ket masapol nga adda ti panagsagaba iti panagbiag. Amon tayo, daytoy, tadaytoy ti kinapudno, nga iti panagkristyano masapol nga adda makungkuna along suffering. Isu nga ti kapintasan nga kitaan tayo kakabsat. Iti panagbiag tayo kasmay sa Kristiyano, isaganang manalaing ti biag mo, anyaman ti mapasama, surutang ti Apo. Saan ka nga sumina kenkwana, aglalo adda ti Espiritu Santo, nga mangidalan kada tayo, tumulong kada tayo, tapnon iti kasta, iti panagbiag tayo kasmay sa nga Kristiyano, uno namati, maayayo tayo ti Apo. Isu dagitoy ti pudno, kinapudno, may papan iti panagkararag, dawatan tayo ti Espiritu Santo, may papan iti panagsagaba, masapol ti makungkunang long suffering.